Muzyk yn bedriuw. Ah, machtich toch, moatst dy ris foarstelle, hè. Sitst op Skylge, oerdei bist drok mei al je putsjes en dan jûns bist klear. Lekker even neisitte mei de groep, gitaar derby, of op de harmonika even in sankje. Driuwer fan de dei hat der alles mei te krijen. Dit is de putsjeploech fan de Folkshegeskoalle op Skylge. It is in groep fan sa'n 24 minsken. Dy sit dêr ien kear yn it jier. Binne se keihurd oan it wurk, frijwillich, om nou ja, it ûnderhâld te plegen, achterstallige putsjes. Net skrikke. Wat? Wat binne jo dêr op it dak oan it dwaan? Wat ik hjir, no dat moast, do moast mar ien kear riede. De measten, de measten riede trije kear, mar do moast mar ien kear riede. No, ik ha sa'n fermoeden dat de boel wer wat skjin moat. Ja, sjoch, we meitsje se earst even in bytsje los en dan gean der even achterom mei dizze blazer. In blêdblazer neame se dat. Mar sjoch, it is noch in bytsje pittich wurk. En se tochten, jo binne de linichste, jo meie it dak op. No, dat tink ik net. Sjoch, hjir bin ik wolris by. Dy ha de froulju mei. En dy ha leaver net dat dy manlju op it dak op gean. Sjoch, ik ha se net mei. Mar doe al foarsichtich, hè? Ja, dat doch ik wol. Mar sjoch, we nimme moarns altyd even in piltsje, hè? In hichtefreespiltsje. Dan kinst dy yn de apoteek krije. En dan hast de hiele dei nergens lêst fan. Moarns even in piltsje, justermoarn ha we even ien nommen. En fan 'e moarn wer even ien. No, sa hawwe we dat dan in bytsje. Sit jo my no wat wiis te meitsjen of Nee, wit ik meitsje echt? net wiis. Kinst de apoteek krije yn Harns. Wêr binne jo mei dwaande? No, wy binne mei it dak binne we dwaande, mar we moatte dy bier moatte we even meitsje, want dy moat der even wer op 'e lange stok en dy is rau. Oh, jo binne ek op it dak oan 'e gong? Ja, mei myn maat Haaie. Haaie fan de Skaaf is dat. Ja, en dy sei tsjin ús dat er oan 'e piltsjes siet om it dak op te kommen. Ja. Oan de pils? Want docht er it dak net mear open. Dat is sa slim mei him. Pillen tsjin hichtefrees. Ja. Oh, oh, tsjin hichtefrees. Ja, no, dat is ek wol nedich hjir, hear. Want der binne dakken by, no, dy binne heech. Ja, ik bedoelde net pils as yn bier. Oh, dat tocht ik. Ik tocht dat er dan pils wie, dat er dan better dat dak op doarde. Mar tsjin de hichtefrees. No, ik gean wer, want ik sil sjen dat ik in bier klear krij, want it dak moat noch wol skjin. No? Doe je al foarsichtich? Doch we. No, hoi hè. Ja, wat der ek feroare, we binne mar gewoan. Kloppet it dat dy putsjeploech, dat dat bêst wol in fêste ploech is? No, foar my wol, ja. Sa no en dan krije we der ris wat nijen by. Want we wurde ek âlder mei syn allen. No? Ja, en der hâlde minsken op, dus dan kin der wol wer in pear by. Ik bin hjir no seis, sân jier, mar ik wol grut, ik wol ien grutte famylje. Ik sei it altyd myn putsjefamylje. Ik sei, ik ha it justerjûn noch sein, we sieten by elkoar mei de hiele ploech foar it earst. Ik sei, no, ik sei, al, dit is it lêste wat se my ôfnimme sille, want it is gewoan sa geweldich watst hjir mei elkoar dochst. En de ynstelling, de Folkshegeskoalle, dat de ynstelling, de idealistyske eftergrûn, dat sprekt my ôfgryslik oan. Dus dat minsken wat mei elkoar en foar elkoar dogge, dat is gewoan, ja, foar my dat in kadootsje om dêr elk jier oan mei te dwaan. Mar doe't wy by de boat ophelle waarden, toen sei de sjauffeur al fan Teake en syn harem, dêr moatte je him even nei ynformearje. Ja, no dêr hearre wy ek by. Zo is dat. Sân hat er, sân froulju. Teake is de man dy't jim wat oanstjoert? Ja, dy hat syn harem altyd kompleet. Teake is ús skilder. Ja. Dus wy dogge presys wat Teake wol. Ja. Man, wy sykje Teake. Teake skilder. Hjir oer de bus. Dêr komt er oan. Binne jo Teake? Nou, dan woene we jo wol even wat freegje. En dêrnei? Toch net nei myn, nei myn bûsjild, wol? Nee, wy, wy hearre elkenien sizzen dat jo hjir in harem ha. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dêrom wol ik hjir ek altyd ien kear yn it jier sa graach hinne. Dat is eins de iennichste reden. En hoe ha je dat sa foar elkoar krigen? Ja, dat wit ik net. Se sizze wol altyd, dy is der geskikt foar, dy kin dy dames yn toom hâlde, neem ik oan. Hè, dy oaren dy kenne dat natuerlik net, dy hearen net. Dy hawwe wol in grutte mûle natuerlik, mar dan kinne je sjen dat se litte it wolris in bytsje sitte, dy hearen. Dat ja, dan bliuw ik allinnich oer. Hè? En hoe soargje jo derfoar dat je dy froulju wat yn toom hâlde? Ja, mar dat fertel ik jo natuerlik net, hè, want dan, dan wit ik it wol. Dan nimme jo miskien myn taken wol oer hjir. Time won't let us stop. Swim in circles, time won't let us stop. Nou sa, dat wie der wer ûnder. Hy him ek hjir noait mear. No dan is dat antwurd klear. En hjir kin it wol sûnder pil. Klear?